Инсанасул къагӀида, гӀадамазул къагӀида батулеб буго, Аллагьас гӀатӀилъи гьабунагӀан Аллагьасда рикӀкӀалъулел. Доб цебе умумузул заманаялъ нилъер мажгитал чӀорого рукӀун гьечӀо. Жани гӀибадат гьабулел чагӀи камун рукӀун гьечӀо къаси-къадги. Гьединан къваридго бугониха, кваназе жо гьечӀо бугони, квачан бугони, кигӀин бугониги, чӀобого мажгит букӀунеб букӀунчӀо домахалъ. Жани цӀалел мутагӀилзаби рукӀа, цинги гьадинал гӀибадат гьабулел чагӀи рукӀа, Къуръан цӀалел чагӀи рукӀа, гьадинал чагӀи камун. Цинги радалго рахъун рузман къоялъ рузмалде унел, дура мажгитал чӀун рукӀунел. Гьанже жакъад балагьеха, кин бугел гьаб как ахӀун, хадус хех гьабун, гьаб гъалде рачӀун, сан кьуро хадуб къватӀире рекерзе хӀадурун рукӀуна мажгиталдасагиха. Гъосо къваригӀар гьечӀебалда, цо бокьукъабалде рачӀарал гӀадинан балагь кколев вуго, балагьун хехгьабун къватӀиван рехун гъол чагӀиха гъуражин вачӀачӀого. Важан чӀараб гӀодо чӀун, гӀодо чӀаялъулъ кисин киребаго бакӀ гьаниб мажгитха. Гьеб шукру гьабичӀонани, гьаб нигӀмат Аллагьас толаро гӀемер мехалъ. Цо къаялда бакъ хутӀараб бакӀ нужедаги рагӀун батиларо гӀемер мехалъ. Гъоб цо гӀайиб гьечӀоги нахъе босуларо Аллагьас гъоб.